Ub, sab kawg nkaus no yom, tsoom no tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no peb tuaj mus txwm tuag na yom, peb tuaj mus txwm tuag rau sab Nplog teb ces tab tom tseem me ntsis muaj covid thiab na yom. Ob sab lawv kuj tsis tau pub hla mus los thiab, peb tuaj puag pem tus ciam teb hla mus rau uas sab Nplog na yom. Txog siab zog lawm, tsis tau lug, kev mas phem tiag tiag li na. Sib pab sib pab thawb tuaj xwb tseem ev nra ev cawv ev txhuv, yog thauj cawv yog thauj txhuv tej thiab. Mas dab tsi kev phem tshaj plaws, ib lub ti li nkaus ib lub pob tw no mas mus nyuaj heev li na. Yuav tsum muaj ib txoj xib khi tom pob tw, khi lub log los muab txoj hlua coj los pav lub log no ces thiaj li mus tau ne, ho yog tsis li ntawd mas mus nyuaj heev li, yuav tsum ob leeg sib pab thawb los peb leeg thiab sib pab thawb. Muaj tej qho mas peb tseem nqa thiab xwb na. Phem tshaj plaws, cua loj loj kawg nkaus thiab. Lom zem heev na, hnub no peb kuj tuaj coob kawg, tej zaum muaj plaub tsib rau caum leej li pob. Coob coob na. Kev mas phem li no ntau xwb os, xyov peb yuav mus li cas los yuav mus tas twg mam txog thiab. Qhov twg zoo nkauj mus qhov ntawd xwb. Leej twg keej thiab tsis keej mas tej npaj no lawm, ho tsis yog keej qhov uas mus kev do lawm. Muaj zog tiag thiaj mus tau os. Sab tsis sab. Npam kaum tsis teb chaws li os. Ob leeg thawb ib lub tas, ob leeg mam thawb ib lub xwb os. Twb yuav quav zog puas tas, tham peb nyuam tuaj thiaj li nyuaj zog. Qhov no peb ntshe tsis txawv qhov no ces tsis txawv li ntu no ces ntshe mus nyuaj heev. Ua, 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 lub nra yuav ntxeev lawm. Pab. Tsis laib ces ob leeg kwv kiag xwb os. Seb pom, tej npaj no mas mus tsis ywj li, mus tsis zoo li siab xav li tiag. Koj lub twb yog, lub no yog hloov. Tuaj nrad tuaj mas tsaug tes tag tsaug taw tag ntag ntag ntag. Twb yog tsis tu saud leeg, cov nyiam nyiam tu saud leeg mas ntshe muab siav tso vau nrov poog ntawd xwb. Cua loj tshaj plaws thiab no tam sim no nyob puag saum roob siab siab kawg nkaus. Peb tuaj puag tim no tuaj na. Tuaj ntawm cov ntsis xyoob no rau puag sab nrad lawm qhov no, ntsia ntsoov lub roob txiv nyiaj puag sab tim ntawd no yog tus ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog. Lub ntawd mus tsis tau lauj, lub ntawd na roj los ntshe tsis tshua txaus los ua cas es roj thiab mus tsis laib lawm. Kwv kiag xwb. Tsis nrov, thawb tsis laib ces ob peb leeg thawb os. Tag mus los pab mus thawb xwb os. Es roj. Dab tsi hnub no peb mus ces ua cas ne, ua phauj mus na, ces thiaj coob coob li no mus qaib kaus ntag. Ces ib pliag seb peb mus ho puas khoom thaij ne, lam khoom thaij no ces mam thaij peb saib, tsis khoom no peb plam saib ib nyuag qho me me li no ces peb mus mas nyuaj tshaj plaws. Mus sab Nyab Laj mus rau sab Nplog mus tej kev ciam mus tus mus dab tsi, mus ciam teb xwb na, mus ntawm tus ciam teb mus xwb ces kuj phem phem heev. Ua yuav ua yuav ua yuav pab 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 laib os. No mas laib li lauj. Tseem tshuav ib txhia coob li coob puag nrad thiab. Sab tim no ces yog sab Nplog los ntag na, tim no cov zos tim no ces yog zos nyob rau sab Los Tsuas teb lawm os. Phem tiag tiag li os. Tuaj nrad tuaj mas li puas tas lawv hais ua sab npaum nkaus li nyuam qhuav xyaum laij teb ntag na. Mob tes mob taw tag, tsaug tes tsaug taw tag li, mam li tuaj tau. Tshuav lawv plaub tsib leeg nyob nrad thiab. Ib txhia hluas pem no tab tom nqis ntawd los nrad mus pab cov nrad thawb tuaj thiab na. Ua, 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 ib xib lawm. Cua loj heev a. Tam sim no peb tuaj txog rau uas lawv lub zos na yom, tuaj txog lub zos lawv kuj nyob tsawg tsawg thiab xwb. Lawv ib txhia ces kuj khiav mus rau uas tom ncauj ke tau tag na. Ntawm no yog tshuav cov uas niam txiv laus thiab lawv ib txhia uas ho laj laj khiav los no ces lawv ho tsis los no xwb, ho lub tsev tuag nyob tom ntej tsob ntoo no sab tod lawm os. Nyob sab tom ntej zog ko tam sim no peb tuaj txog lawv kuj tseem tab tom npaj rau nram no. Coob coob ob peb leeg tiag na. Muaj li os plaub tsib caug leej tawm li pob, coob heev os, nej saib na, coob npaum li no diam. Lawv cov uas thauj khoom los yog thauj nra no ces lawv yuav mus ua ntej lawm tod, lawv yuav xa mus rau qhov hnyav hnyav qhov no lawm tim kuj deb tsawv lawv lag kwv na yom. Ho peb cov uas tsis thauj dab tsi peb tuaj tsheb khoob xwb no ces peb mus taw mus xwb, peb mus taw mus na es. Ho saib peb mus thiab nws ho zoo li cas na yom. Tej zaum ib pliag yus ntshua ntshua los yog tias nws muaj tej qho tsis zoo thaij ntxiv kuv yuav tsis thaij li es lam pom li no xwb. Tej zaum twb yuav xaus zaj video no los twb muaj na, ib pliag tsis pom kuv thaij ntxiv no ces yog tag li no lawm. Ho yog thaij no los ho mam li rov qab thaij tej qho rau peb saib na yom, tias peb kev cai ntawm no thiab mus rau nej li no nws ho zoo li cas, puas sib thooj sib xws li cas tej no na. Tsob ntoo no loj kawg nkaus, peb thiaj muab tsheb tso no txawm ib pliag lig lig, yav tsaus ntuj tej los thiaj tsis kub tsheb no na yom. Peb thiaj muab tsheb coj los tso ntawm no na, thiab ua chaw ib nyuag dav zog, thiab tso laib nyob rau sab tid ces chaw nqaim zog, nqaim zog ces yuav tsis tshua zoo tso tsheb cov neeg mus los coob coob na yom. Peb tuaj kuj ntxov, peb 6 moos xwb twb tuaj, tuaj txog no ces huab kuj tab tom sawv hav zom zaws ntawm no me ntsis ua chaw qis. Nram tej kwj ha ko ces huab uas nyuam qhuav sawv hav zom zaws los xwb, nyob rau pem uas siab siab saum no ces twb me ntsis kub lawm, tsam no twb muaj 8 moos na yom. Cov yuav nyuj yuav twm ces lawv twb cab nyuj cab twm mus noj zaub tag, rov qab los rau tom tsev tuag lawm. Peb ces kuj cov tuaj txog ntua no yuav mus lawm tom tsev tuag tam sim no thiab. Tim no kuj muaj peb yim thiab tab sis lawv nyob tsis tshua tawm coo nyab laj tsis nyob ua ke na yom. Nyob tsis tshua sib ze pes tsawg no mas, neeg tsawg tsawg xwb ne. Ib txhia tas twb hais ntawd lawv los nyob rau tom ncauj ke los yog ho mus nyob rau tim ib lub zos sab tid lawm na yom. Tshuav cov laus nyob coob lawm xwb na. Cov tom no lawv kuj tseem tab tom npaj ntawv npaj xyab mus rau uas nqa taus tej. Peb tuaj phauj tog na, phauj yuav tuaj qaij kaus nqa dab tsi, nqa hlua los nqa dej nqa cawv nqa txhuv nqa nplej mus rau uas nqa taus tej. Tshuav ntau yam kawg, peb thiaj coob coob tuaj thiaj li ua hauj lwm thiaj yooj yim zog na yom. Tsam tsawg tsawg neeg ces ntuj ho los nag tej ces yuav nyuaj nyuaj rau peb no ces peb thiaj tuaj coob sib yaum tuaj, coob coob tuaj sib pab li no thiab. Peb tuaj mas kev phem tshaj plaws, kev phem phem kawg nkaus li tab sis dhau plaws ntawm tus ciam teb ces nws ho ib nyuag zoo zog lawm. Ib nyuag zoo zog ces thiaj li tuaj tau xwb, yog ntuj lam los nag mas ntshe tag kis peb mus yuav lom zem los ib pliag peb mus yuav lom zem heev li pob. Txoj kev uas puas tas nej pom peb thawj thawj ntawd na yom, phem tshaj plaws li mas ntshe xyov li lauj. Yog txhob los nag xwb, lam los nag ces ntshe sawv daws yuav kwv tsheb xwb ntag na.